Ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin, nilhah lang pha. Tua hi Paolian le aloipa Thangminlen in ihung pui hen ding. Tuni nikho Mitsin Khojin Lunghem nikho hi, Pu Thenthang, Thenkhothang, alias Thahpi le achapang teni kiti tante. Amani toh it umtah Nulun ana molliamsa ho vuiliamna ana nei diu ahin. Hiche kit na hi keiho jong tumpon pia kaga che diu ahin. Tua hi ken Paolian le aloipa hi kanga nalai ahin na. Amatenin gari a ihung pick up hon ding. Chuteng le chun amun lang kahin jot diu ahin. Thi kivui ding dan hi Pu Thahpi toh thikhom teni, dana chunga aum talou teni hi, a in a condolence chomcha cha kimang ding. Thilong hi Pu Thahpi te in a vailhunna kinei ding cha kona chu Matijang Vangkho lhanmol a hi vuiliamna hung um ding ahin. Igel a le pohna um in sei ding jong aumpon, seilou ding jong ahithei pon. Ipi kisei jongle hinkho chu second chance umlou ahin na. Ilunghempi uve kapu nai ti kalval a, mihem eiman ibol thei, isei thei khatcha cha umlou jeh in, ana mama jengin, phat chesa khanga chu Pu Thahpi jong hi, hitia chu nam lamkai hina jal a chavang kut hihen lang, kin le dong, hoilai lai hijongle, hitia chu ana kiloikhom ahin, ama hi mi phatah, mi kineosah tah ahin. Chapang toh jong kigop thei, ahan toh kigop thei, kivoppi thet neilou mipa khat ahin. Chulai chun keiho jong noptah in hinkho kana mang uve kiti le asei lama kasei ahipon na. Singa chavang kut hihen lang, ahile twi la lang chavang kut hihen lang, khat samu so nanga Bipin Trophy hihen lang, chuteng le kei Mumbai director course kachai a home coming a jong chu, ama jong hin kithopina eina pe a vailhunna hi eina panpi hin kin tuni nikho in, ama lung chunga hin bolpeh thei dang imacha kanei pon, kangailutna, custom dungjuia tumpon kaga peh uva, kaga lhamon tilou hi kin, Pu Thahpi chunga hi kabol thei ding imacha um tapon, Pathen in insung mite lhamonna, lungmonna pe mai hen ti hi itaona pen u ahilou a le. Mihem kiti hi Pathen a kona lungmonna dihtah neilou le, lungmonna dihtah hi leiset chunga kimu lou ahin. Henge, guju nisat ahung ipi ti ham khat weather ahung ni jongle, igeldoh phat khat aumin insunga hi mi jouse thina dinmun toh soh kei ahiuvin. Ahilou le jan khang kima igeldoh kah jong umin jingkah ihung tho teng le, hiche ikimanchah dungjuia chu aphat jousea, athi ho hi igeldoh ipohnat kah jong aum ji ahi jeh chun. Insung mite in hiche puna lheh utin, homtho lheh jongle hen ibol thei u dang imacha um tapon, Pathen a kingai utin, ikingai pouve katina ahipon, Pathen a lungmonna dihtah hi Pathen in eipeh thei u hin, hiche jeh chun, mipite hon jong itaona cheh uva insung mite lungmonna lhamonna thei anei theina dingin, taopeh utin, hiche hi Pathen in lhamonna apeh tailou. Leiset a aji acha, asopi, a u anao, atu acha a dinga hi lungmonna chamkim dihtah kiti hi hoimacha kimu lou ding ahitah jeh chun iumna cheh uva taona in ana geldoh ute amaho insung mite a dingin. Gari kham ni ding jong kichang jou lou ahi te. Traffic jam val a, gari tam val a. Dung, dung, dung. Haokip hina chu Haokip iti man dam nang ban. Nachang sehseh a kom hi amang lou. Alung dop lha nailou kot hoi. Kidam. Ma kha kha. Oi, nangho pon najiu ham? Langa. Kekelin, topun phul ahin nei ding kati uvin. Kekelin topun phul kanei chai teng le. Kangkim Go Youth Association in jong topun phul ahin nei intin. Hiche phat kachei chei u le keiho phat chei na hin tin. Khosung vaivou ho in aphat na hin kilah tai ding kati. Ina sei ma bang uvin, Kuki Inpi lamkai ho, le, hilanga, tuna kimu ho ahi, ning to pi kinang. Chutin le, tuni nikho, amulet, insung mite ho jong chu, hilanga hin, tuna, akibo nge ti chu, amen le la, sa. Ati ho, insung mi, tuna, akibo nge, hilang mun. Hiche hi gate opposite ahin, asunga khu mi atam behseh a, kat lou khat na hilanga hi mi atamjo lampia jong tou. Tahi itouna thei thei kimu tou tou hitan. Tahi ka nga ding u. Chiteni lunglut dan chu. Bampu. Pau. Lunglut dan chu ko het han lou. I hai ho me. Thamlen i kilo ra hai. Condolence phat vang hi nai sai nai poi. Mi chu la tam lheh in. Ti koi koi nong om in. Koi koi nong om a. Matijang khosung chu. Kan gal kap ve. Matijang khosung chu mi alet tan. Khobai umlou phat in lampam lah tou lou ahi. Lam langa tou lou ahi. Lamsih langa tou lou ahi. Ka dimset tauve. Alim lim toh chu chu Haokip adem in dem in tin. Ama dem a kidoi ding la hilou. O chu chu kom vom pen ta vom hen hun. Vom thilha. Aman kom iti, kom kati kit a kin ma. Haokip iti dem dem lou la kilung neo la hilou a. Tuchun Matijang a pat in kahung kile uvin. Tua hi i sopi ho athi mi ding lah chu thum chu Matijang a kivui ding ahin, inu kimkhat dinga, inu kimkhat dinga, i sopinu, i naonu, i unu hi ding ahin, ama hi khovang kahepon. Pa Kholin in ahet dan ahin, tua hi ama condolence a kache pah diu hin. Thi hi kivuidoh hitam, kivuidoh lou ham a kihepon. Tua hi keiho hi on the way kahiuvin. Nupi athinu te in chu Ponkhoa kache u ahin. Thi ni man ni jong le, i kimuto uvin na. Khulanga chu sot tah khat kahung tou chu. Angai he. Haokip te chu sei. Angai he tile kichai. Damsel uvo. Chibai, chibai. Nabon uvin o. Damsel un. Damsel u te, damsel u te. O. Tua jong hin na kivet kit de ta hin. Akhoh he he u. Ipi. Ana busy ji tau. Henge damsel uvin. Tulai mun hi dan ahin. Mun hi. Kipa ume, nei hung pick a, nei hung drop han. Vom the hon la chun. Bye bye. Bye bye, Kom Vom, miss you. Mwah. Haokip te Karan Johar, bye bye. Hey, Kom te Salman Khan. Nei chepi hon ta ne, nei lha la hung kit hon no. Bye bye. Kahung kile tauvin, tuchun Paulin le aloipa in hung tah hon in, ivet a le nopmo mama jingin, seiding bol ding jong aumpon, Pathen lungset in nam lamkai khat hina in, ahomtho mipi atamin, touna jong akichang pon, lampi jouse jong gari atih cheh in, inkom invel ho jouse jong mihem a mihem ahin, hichun, adam laiya, atoh phat ti ding ham, ahilouleh mi ngailut achanna, approve na khat jong ahin, hitichun amaho thilong hi, avui chan vang kangah doh jou tapouvin, Chuchun kahung kit uvin, inu, isopinu, i unu ti ding ham, Nulun ama condolence hi thivui ho vang chu ana kichai tan, amaho koma hin tompon khat kaga pe uvin, kichaina kahin nei uvin. Injo a kasei ban chun Pu Thenthang le achapang teni keu keu hilouvin aumlou teni, aumlou nu, Nulun, amin jong kaheimil tai, ngaidam. Ama insung mite dingin jong taonan kop jing utin, taona toh tho in insung mite aumlou, insung mite ho jousen lungmonna lhamonna nei theina ding Pathen henga taopi utin. Hiute ti chu isei nom u ahin, isei ding uva kilom lou hijongle, mihem hinkho kiti hi Pathen khut a um ahin, eima khut a umlou ahi jeh chun, hinkho hi second chance umlou jeh in, hinkho lah lampang kiti hi, akoi akoi hihen lang kei hing kating koi hijongle, bolda thei leu hen hiche hi nampi damna Pathen lunglhaina hiding ahin. Hijeh chun tuchung thilsoh hi, achaina pen jong hisah utin, khat le khat kingaidam utin, tunung tuma ban jongle hiche tobang hi nam sunga jong avelin soh kit da hen ti hi. Hei! Tua an koi lhu ding te chu. Hei, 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 hei. Ikitemna nom pen u le khat le khat koma itaonau ahin tin. Hijeh chun tunia ka vlog ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha.